Оралда біргеміз білім жалпылтық жобасының үздік волонтерлері марапатталды. Олар жаз бойы 1600-ден астам ауыл баласын тегін түрде оқытқан еді. Яғни ұлттық бірыңғай тестілеу мен пәндік олимпиадаларға дайындап, құқықтық және компьютерлік сауаттылығын ашты, ағылшын тілін үйретті. Жалпы жобаға қатысуға ниет танытқан оқушылар көп болғанымен, интернеттің нашарлығынан барлығын қамту мүмкін болмаған. Басты мәселе сол интернет желісінің төмендігі. Оқушыларға қол жетімді болу қиындық соқтырды. Маусым айынан бастап, оқушыларды ағылшын тілі пәні бойынша ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындап, Zoom платформасында ағылшын тілі курсын ұйымдастырдық.